Je viens de visionner un certain nombre de vidéos concernant la francophonie. Et je trouve que le débat est lamentable. On nous parle de l'opposition entre le français et l'anglais. Il n'y a pas d'opposition entre le français et l'anglais. L'anglais est issu du français de façon massive, de façon colossale. Bon. De la même façon qu'il n'y a pas de contradiction entre le christianisme et le judaïsme. Si les choses s'assument correctement, les chrétiens et les musulmans doivent reconnaître la dette qu'ils ont envers le judaïsme, tout comme, et envers les juifs aujourd'hui encore, et tout comme les anglophones doivent reconnaître leur dette par rapport aux Français. Donc nous sommes en face de binômes, le binôme franco-anglais, le binôme judéo-chrétien, etc. C'est évident. Et ce que je constate, c'est que par exemple, quand Jacques Attali parle de la francophonie, et il est très favorable à la francophonie, il est complètement bloqué par son idée, enfin même pas par une idée, par la certitude qu'il a que le français et l'anglais sont deux langues différentes et qu'elles sont parallèles, alors qu'il y en a une qui est la fille de l'autre en quelque sorte, tout comme le christianisme est la fille du judaïsme. Donc il ne s'agit pas pour le français de faire disparaître l'anglais, pas plus que pour le judaïsme pour faire disparaître le christianisme. Il s'agit d'une cohabitation qui soit fondée sur la reconnaissance de ce qu'on doit rendre à César, comme on dit, de ce qu'on doit rendre à la matrice. Donc, moi quand j'entends des discussions sur le fait que l'anglais est plus répandu que le français, je rêve, je me dis mais qu'est-ce que c'est pas le débat? Ce sont des gens qui ne sont pas des linguistes. Ou disons, ce sont des linguistes au petit pied. C'est-à-dire des gens, il y a la langue A, il y a la langue B, il y a la langue C. Ils ne voient pas les interactions entre les langues. À aucun moment, Jacques Attali ne parle des interactions entre le français et l'anglais. À aucun moment, Jacques Attali, dans son dossier, et ça serait pourtant un élément absolument fondamental, ne parle de la présence de milliers et de milliers de mots français en anglais. Bon. Alors on nous parle de la culture française. Non, l'anglais, l'anglophonie fait partie de la francophonie. Il faut donc créer un espace anglophone en quelque sorte. Et ça c'est fondamental. La vraie stratégie actuellement de la francophonie, c'est de mettre l'accent sur les rapports entre le français et l'anglais. Et éventuellement sur l'influence du français sur d'autres langues, notamment l'allemand. L'allemand, il y a des centaines et des centaines de mots français en allemand. Moins que pour l'anglais, bien sûr, mais enfin, dans ce cas de ces deux langues germaniques, sans oublier le néerlandais, il y a une présence massive du français. Pas du français en tant que langue, au sens classique du terme, c'est-à-dire, voilà, c'est une langue qui se parle, etc. Il ne s'agit pas d'un problème de locution française, de l'expression française. Il s'agit des mots. Les mots sont des outils fondamentaux. Chaque mot est porteur d'une signification. C'est ça qui nous intéresse. La langue, ce n'est plus combien de personnes parlent cette langue. La langue, c'est combien de mots d'origine française on parle dans cette langue en question. Donc il faut complètement revoir les choses. Il y a déjà 30 ans, j'avais développé dans des travaux que j'avais menés sous la direction de Louis-Jean Calvé, j'avais développé 2 mémoires de plusieurs centaines de pages sur ces questions qui malheureusement n'ont pas pu circuler comme il aurait pu, et il n'est pas trop tard d'y penser. Alors, effectivement, ceux qui croient que les religions, que le judaïsme et le christianisme sont des religions complètement séparées, qui croient que le français et l'anglais sont deux langues complètement séparées, ils font fausse route. Il faut rétablir les filiations, la diachronie, et pas dire la synchronie, ah, il y a ceci, il y a cela. Je souffre viscéralement de ce genre de discours complètement à côté de la plaque.